Chani kwini iweyo ngati ufuna zoona kuti iwe ubwerese mavuto pakhomo panga pano, ine zimenezo sindikupanga nawe, ine sindikuzidziwa. Ine chimene ndikudziwa chonoti ine amuna anga apita mulimbi, apita kukaoda eyetu. Zokuti ine abwa amene koko ine sindikuzidziwa, ndipo zimene zonse ine sandikhuzi eyetu. Bwana, ndakuuza. Uchoke kumene, uchoke, uzipita kumakamena fukaya ndati uzipita msasokozeka pano, uzipita. Ndizipita. Chomakamena bila kuza muja. Ndizipita. Umakhala makhala wewe asimukudisokoleza mntu kwake. Iwe tumene pake ndokoi. Ndatani? Ndatani? Nkhani imene ndinayikamba, ndinakuuza kuti pano ndipakwathu ndipo sindingachoke. Oho. Ndikakamira kuti pitoko, pitoko. Ngati uchoka. Ndi chifukwa chani? Iwe uchoka. Mayi awa ndi amene analakazanga, anandisiya ngati ineyo si munthu. Ndikunyamuka ndikupita ku South Africa. Maziwa namo bwino mangokhala ukazi wekha. Aa, kuli bwino mangokhala wekha. Kuli munthu amene ali pabanja tu ndi amene asali pabanja akusangalala tu ndi amene asali pabanja, ukudziwa? Oo. Mnali woyamba mamuna ikuukwatirani, mwalongosola kuti sindikamuona bwino. Ife tikuona ngati mamuna mizira inu simukamfuna. Kodi mwendo mboni mukukakamira nkhani? So mwanena kuti nokha pompa, mwanena kuti amandikhalira ngati osandithandiza, osapanga chali, osapanga chali. Amaliza mkonono. Mkonono. Koma samaliza. Kodi mkonono ndi kanthu? Onse mwakwatiwa apa, mkonono ndi kanthu? Mmanyumba mwanthu akumaliza nikonono. Anthu akumaona pamphasa. Mkonono kuli koma kumakhala pakana 10. Apapa amayiwa sanamfune mamuna ino, ali ndi mamuna wina. Ndamaliza. Ndiye ndapeza mkazi, ndafuna akaone mkonono. Amkwatire mkazi iwe. Amukwatire mkazi amwe. Koma tsopano ana awo awiri Eya. ete ndikofunikanso amene pamene kumene tapiteyeko azasamala anawo. Anawo ndi anga, ine palibe chokuchita nawo, ndikanga anawonso ndiye nawo kufuna kuatenga azikhala ndine. Ineyo ndithokoze kwambiri chifukwa achimwene mwanena mavuto anu. Awa ali apawa amati anawa mkazi opanda khalidwe omakana zoti mamuna enkonono pagulu pa anthu, ndikumakana zoti mamuna amapanga nkonono, kumamuyalusa mamuna mkazi wa mtundu chake. Pali nkhani zina zimene anthu mumazikamba za mnyumba, osazitulusa kunja. Nkhani kumabweresa pagulu kodola mamuna akukoza pamphasa muno, kana zoti mamuna anga amakoza pamphasa bamba kumwa moko kungezi. Ukutalikisa, ukutalikisa sinkonono iya sakamfuna mamuna akumunamizira mkonono. Kubwerera chimene mwamasuka pa chimenecho komanso Kapena azimayena wasayankhula mmamfuna biye angati usimuyankhula bwanji? Wabonza ndikamfune. Ena amasaza kufika kufuza hata Ndikachoka pano muzikamba miseche. Palibe tifuna. Ndipo ndisaname, mzimayi ali apapayi, ndikhulupirira kuti mukhala mayi wabwino wachikondi, osatulusa nkhani zanu za nyumba. Akuoneka ndofasa. Nkhani za nyumba timaziyankhulira kuchipinda, sitimayankhulira pena paliponse. Kapena ndiwaboolere ine ndinakulapa, ndimakoza pamphasa kunyumba kuja mkazi wanga palibe yense wanga. Nkhani zimene Khalidwe labwino limene. Mwambo. Mwambo ndi umene. Mwambo. Takulandirana alamu. Pepani, mwabwera inu amayi wazichosa okha sanamfune mamunayo. Ife tikuthokoza, tikuthokoza chifukwa waziulusa kuti asafe. Akanatha Nkhani imene kuzimangirira. tikuiona pano. Basi. Alamu achimananga akanatha kumwa lindimu, akanatha kumwa tameki, akanatha kuzikoleka pahang'ala, koma chifukwa cha inuyo kubwera kwanu, awa mwasamale. Kuyambira lero ubale ndi awa watha pano, asazabwereso. Tikuziwaninu. Sitikufuna kuti tizamuonenso uyu pano asamandiyang'ana mondidelera. Azipita amene. Ndizoonadi, pamenepo ndilowelere. Pando ndithokoze kuti ukakhala kunja umati zamkati zili bwino, kunja zamkati zili bwino, osadziwa kuti mkatimu muli zoopsa. Amwali, ndikukupemphani inu, anzanu aona vuto limene likafunayo alithawa. Inuyo muvomereze chilichonse, khandi kutikita kabambo wa akozapo, tengani salu mukolope. Mulungu kumwamba angakupaseni chilichonse. Mamba Mwambo umene mabanja amene Wakale. asikuti ena ife tikumakwera. maphiri. Enafe ndithu tikumapita tikofuna mankhwala owawa kuti ndimwe ndimpone mamuna ndikhale nanu. Inu Mulungu wanu wangokuyitanani kukupasani bambo awa. Muvomereze chilipa choncho, sikuti mukachapa choncho muzaona kuti mwadeseka iyani. Simutachapa kubafa pali aziwa. Koma inu mukhulupirire kumwamba kuti Mulungu mamuna wandipasani Mulungu yemwe ndi amene ndimuteteze. Cholinga kuti amene azasogole pasogolo panga ngati pali ana kusukulu ndinu muzitikita. Mai wanga, ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndifuna ndikazulireso ng'ombe ndiye. Yankhulani, munali ndi mawu, tiyankhuleni. Ng'ombe zikulira mkula apa. Tiyankhuleni. Sajebale. Ndithokoze nokolo muli pano. Ineyo mamunayo akuti anali wamkonono. Tuzeni mkonono uliko kulibe? Mkonono ine ndinawupeza ntangufika, koma no ndinaona unenoti kodi kuti mkonono umenewu ndingautese mwa mtundu wanji ndi pilo amene amatsamira wamkulu. Ine ndangopeza pilo wang'ono wa flat. Panopa ulo mkonono sinimaupasa. Ndimafuna ndipemphe nawo ana amene alipo, amene adaberekana ndi azangawo, chonde musathamangise. Anawo ndi athu. Komanso amayi wefano tangasi atisira ana pano, tisapange maliro noti asadzabwereso pakhomo pano pazochitika zine fano tipatiyana Pathana basi. pakhomo pano iyayalamo. Asadzabweranso pano. Azibwera ndithu, azidzaonekera kwa ana aja, kaya matenda chani, tizikhalira nawo limodzi. Chimene mafuna kuti ndingapemphe. Khalani pansi. Azibwera bwera kuno azionekaso ngati akumabweraso. Khalani pansi. Pakhale malire pano. Mayi uyu ndi mayi owononga, si mayi wabwino, ndi mayi oyipa, mayi ofuna kuti azimayi amene akuwapangisa azibambo kuti azizikhwezaja ndi ati Magulu ake ndi amenewo. Ndiye uyu akamabwera pakhomo pano, tikamulola kuti azibwera panopa, kaya muzochitika abwere panopa, Amera mizu. amerapo mizu panopa. Ife chimene Asamabwere. tinganene pano ndichokuti mayi uyu, mayi oyipa wankhaza, pamuzi pathu pano asazapondeponso. Asazaponde, ifatu ndi anawo basi. Asiyana chifukwa pamuzi ngati pano sitingakhale ndi akamwini awiri. Zosatheka. No. Zosatheka. No. Azachitira nali ndi mupati. Azampondera zake mangwana. Akampondesa anzake kasipa. Akhoza kubwera kuno ndi mtima wabwinobwino, eh? Tinene kuti akubwera bwinobwino, ampeze zache ofasa ngati ali apayi, mayi opa Mulungu, mayi opa Chauta. Amayi, mupitirize mtima umene omopa Kwambiri, Chauta. kwambiri. Mwamveti uyu akhoza kubwera pano ngati mwamtendere, azampwitike nzache. Ife pamati zati chani kwawo kwawo? Akatengesa misalo, ife tizati chani kwawo? Tathana naye amene asazafike apa. Chimene ndikuchona ndi chimenecho, asazabwereso pano. Sitingakhale ndi akamwini awiri chifukwa chalo. Tathana. Athu ndi ana. Asazabwere. Basi. Ali ndi ana. Anawo ndi athu, tikuyenera kuti anawo tizasamala. Tsopano malume, ndikuuze mwawu, anali pa sukulu? Eh, anali pa sukulu. Uwathandize mpaka moyo wawo. Kwambiri, sadandaule, sadandaule. Asakale una ukubweza mgwiyo, angakhale amene watenga wasakale kuti ah. Zikomo kwa basi. Zikomo kwa basi. Ukadola hata kutanye ndiani umwe kupita kuchipatala ndi abale yako. Zikomo kwambiri. Nakuuza. Zikomo kwambiri. Mwambo ndindi umeneyo. Ndathokoza malume. Ere? Ya, ya. Alisi walankhula pano mwaumva, mutsatire zimenezo. Zikomo kwa basi. Zikomo kwambiri. Samati wope iyayi. Zikomo kwambiri. Ndiye malingana ndi nthawi, ife tibwerere. Chabwino. Zikomo kwa basi. Chimwene mutokongola. Kubwere kunyumba kuno. Sinapange kena kache. Katobwa. Ere? Katobwa nnachita mabela ngasi shuga sinachiramo kuno bwino. Shuga sinachiramo. Akunyadiyani basi. Pakhomodi pompa. Masuke. Ngati mukudya chonchi masana mazulo, kani mazulo ngati no masana mwadya bwanji? Sizogwirizana pajene ndimazipepesa. Oh. Ah, chabwino. Sha. Mulipo bwino pakhomo. Tili bwino. Eti. Mmene mwandipezera. Eh. Ah, chabwino. Kutopa kokha. Kutopa? Ndija. Ine ndiye chokudya changa. Chakudya chachani? Ine sindidya. Ayi, sitinakuwerengereni ife. Munachita? Sitinakuwerengereni chakudya. Ine ndimakhala kuti. Ah, mmakhala kunoko, koma sitinakuwerengereni. Munanena kuti mukubwera ngati. Ah, ah, inu Inu munanena ndimapeza kuti chokudya mukubwera. pano. Eh, Ndimanena kuti ndikubwera. Ayi. Iya ndikufunsa. Ndiye ine ndimapeza pano chokudya changa. Ndimanena kuti ndikubwera. Koma papa sitinakuwerengereni fa sitinazozo kuti mubwerayi. Oh. Kodi baba, Eh. munapita ku town munakagona kuti? Ndani? Munapita ku town muja munakagona kuti? Kawere sanalengeza kuti ndagona kwina kwali kuli konse. Iya. Mukasambe kuseni, ko mukasewere sokoko. Munamutuma kuti andifunse. Ah, ndimtuma kuti chani? Ndimtuma kuti chani? Nanga kuna kuti munapita ku town kuti amunagona kuti ama ama analengeza Ndikuti iye pawere anafuna kuti afunse. kuti aziwe. Eh, koma ine sinafuna kuti Inu azifunsa. inu ngati mayi munamuta kuti ndagona kuti. Sina ndayankhulane kanthu. Ndani? Iye Joshua. Kodi amene ali ndi chipinda chache? Ah. Inu chipinda chani? Iye angazobaya kuti sinagone kuchipinda Iya, kwanu. inu somayankhula kwambiri bwanji. Sikulankhula kwambiri iya. Ah, ndiye usamufunse iye kuti abayankhula ndi Ndimakuza ndi mwana. Nene ndingatume Joshua zimene zozo. Nikonda anthu amangisaso nane apapa zimene zozo zimandibowa. Wantuma. Iya, musanditopese. Toyamba mwana alipompa kuti chokudya sinakuwerengere. Mukudziwa kuti ine ndi wapa khombo pano. Chokudya chimene tingaphike pano chokudya inu ikoti ujeni ndi ali kuti. Eh eh, inu ameneyo. Koma ndiye mwachena. Aje je karaga amene. Ine. Mwasowati. Koma. Eh. Eh? Koma ndiye zilo bebe. Kuyenda shosho. Aya padera ronani. Eh. Ronani apadera. Eh. Ah, chabwino. Mwa bwino. Eh. Karibu rubwantizaji. Ii muwasiyena kupita palusapo. Kodi ngati kunyumba koso timadyaso zomwezi. Oh. Ah, basionana. Maona ngati malingana ndi nyengo koma ndiye mwachena. Okay. Okay, ronana. Aya koma ndachena. Achena ja. Suti imene yakalanka. Ndiye. Mandachena. Ndichikukhudzapo ndi chani? Ii, kungoyamikira basi. Inu mwayamikira chani? Zikuoneka bwino. Mwayamikira chani? Banja ilo la bwino. Oh. Loyipa ndiye munali umo. Ei, koma banja ilo laya makondana sanami. Ndani? Kwenda limodzi shosholo chocho. Tsopano tulu ndikuuze ine amayi ka Joshua. Amayi ka Joshua ndikuuze ine. Ayi koma mabodza zobeba. Mwamva? Ndifuna ndikuuze ine. Muzindimvera ine. Apadera. Iyayi, muzindimvera ine. Kumayamikira nthawi zina. Musadzaone usi ukutuluka ku nyumba imene ili mu mpanda. Inu mukaona usi uja mmati ah amene aja akuotcha zinyalala. Amakhala nawo avutika kuphikira nkhuni. Apadera. Ndiye ndifuna ndikuuzani. Amakhala avutika kuphikira Zimene zozo nkhuni. chabwino. Usi usakupusiseni. Zimene zozo chabwino. Musapuse tu kuti atavala bwino. Taona Sibanja nimene la chisanzo tu limene. Ayilo kugwira anatu. Ehe. Zobeba Chikondi bali ndi- ayo chikondi ndi chimene mapanga inu. Osandigwira. Inu ndi ine. Inu ndine ndimapanga chikondi Eh, chake. tu Chikondi chake cha mtundu wake. Tikayamba anati makhala Ah. pachikhululukirana. Amene kuti ayambana Kodi angakhululukirana. numaona ndikamangokusekererani basi mukapanga zanu zanu Ndani? mangokusekererani Ndani? kumakhala numaona ngati kuti mwakuti Ndiye amene mwakuti mukati mudziti timakondana. Kamati banja la chisanzo limene ndi banja la Taona chisanzo. nimene zikukongolera mitaona nimene achenera muja ayila kuyenda Anthu samanena pano shosholo kuti, ana akagula "Eh, madrink. eh, mapita kumaka ngona bwana moyo komeno mukabwera timadana sife. Ndimangopangira tu ine Iya, anawa. sife. Ndimangopangira ana Ana padera. kuti chani? Ndimangopangira kuti nanga Ndiye anawa. banja laja kuli mwana. Oh, kulibe mwandero ana imene akonda. Ndiye imene Taona. akuyendera mu. Ii, ayi. Kodi amene ataka Kumayamikira. ali pasogolo pathu akunjoya chonchi. Inu ndi ine ndi Joshua ndi bano ilo tikuyenda pambuyo. Anthu amuyamikira ndani? Anganayamikira angani. Tutiyamikira tu ife. Ah, azi- Banja koma ilo ana ali momo. Aja angoyenda tu kwa kwa akamubwera kumeja wina akucheka masamba, wina akucheka tomato, wina akuyasa moto, wina akusuka poto. Osaja tu palibe chikumanga mitayo sikugwira. Si chikondi tu chimene. Mapadera inu. Chikondi koma ichi. Chakuti chikatoka Ayi, kumsukira ine koma zandisangalatsa. Oh. Ayi pazi pangani. Ine zandisangalatsa. Eh, zakusangalatsa. Anthu amakhaso ndi nthawi yomayenda ndi mamuna wawo. Eh. Mamuna jali pa ntchito. Iye ali pa ntchito amene uja. Inu mati chani sali pa ntchito bwanji. Sali pa ntchito. Ndipo chako ali busy yo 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 munsewu. Uzitakataka. Bambo Inu uzitakataka. kunyumba akalanka amalima amatani kunyumba kwawo ndicho se amapanga mukana kuti mafuna Kulima kolimira mankhwala. Basi mafuna ntchito ya Kolimira office. zitumwa. Kulimira zitumwa za chani. Azindondocha. Iko apadera apadera inu. Mpaka Apadera. Kasula jeli. Apadera. Kasula jeli. Tamayamikira nikoni. Ati amudusa amene uja akulima umva ndatopa. Kodi inu, Ati inu. aduse inu ndatopa. Inu akulima ndi uyu. Inu Ndakhani mukuba. kaichete. Ndakhani chete ndi nsanja yanuyo. Yachani. Apadera ndizoona zimene ndamva zoti munapita kwa kwini. Kuta? Ndizoona zimene ndamva. Mutsati chani? Tazijani inu. Tazijani chani ndikudya kumene koma ndikufunsani. Ndizoona. Kuti chani? Tandiyankheni ngati munapita kwa kwiniko. Kumbali yachani. Koma apadera inuyo zoona zimene zozo. Inu ndiotani? Kumbali ya Iyayi, ine ndikufunsa kuti zimene ndamva ndizoona. Chidwe ndinapitako. Oh, munapitako? Eh, eh. Inu ndinosamva inu. Ndi chani? Mumakataniko. Ndi chani? Kutako zimakuwawani kuti basi kwina anabwera kunoko kuzatenga ndalama ija 20,000. Eh, ya. Imakupwetekani? Eh, eh, Ndiye niyo munali naye ntchito kwiniyo. Mwayikumbukira. Munali naye ntchito. Ndani? Kwiniyo munali Ndalibe naye naye ntchito. Ayi, munali naye ntchito. Ndimasatira ndalama yanga. Zimene zakalekale zinapita, mupitako bwanji meko kukafunsa za ndalama Zakale abadeni. amayi sizimapita. Oh, abadeni. Zakale sizimapita. Abadeni niyo munazoona. Ndikukuwuzani. Paka munakafika konko inuyo. Oho. Inetu ndipadera. Eh? Ine ndipadera. Koma padera si zabwino. Oho. Inu muli inu. Oho. Ndi kwini simunathane naye? Ndani? Ndi kwini. Ndimafuna ndalama yanga. Iyayi, ndikufunsa ndi kwini uja simunathane Ndimafuna naye. ndalama yanga. Ndalama yake itiyo. Ine Masa nditeke- ndalama ndinapereka Ndikuwuzeni, tuti. ineyo msanavinidwe zinanga ndali take care. Apadera. Inati take care kutoka pamene kuzabwera padera. Apadera. Ndiye ndikuwuzire mtuni. Apadera. Yes. Apadera. Ndimafuna ndalama yanga andipatse. Apadera ndakuitana ndikanga? Ndani? Ndakuitana Katatu, ndikanga? Katatu. Okay. Iye ndalama chena libwa. Uziwa chana apadera. Ndalama chena libwa. Iya ndalama chena li 5000. Banje mamutumizira 20. Namuza mesa ndalama ija kanoti imangochuluka. Imachuluka na ndijani? Imangochuluka na ndalama imachaja. Imachuluka na ndijani? Ali imachaja fa ndalama ino mzamu naye sanapereke. Ehe. Ino munakagona naye munthu uja. Ndani? Munachaja na 5000. Yes. Munakatenga nthawi yomwe 5000 ndalama. Kutani? Inakakha 5000 koma ino munapeza kuti munathawa. Oho. Munachoka osamusazika. Oho. Ndiye. Ineyo Ndiye ndalama masiku amene imangokhalawo. Chipangire mistake Oh, ndi. apadera, Chipangire apadera, mistake ndi. apadera muziwa chani? Kwatulukaso ndalama ine yapepa. Oh, oh, Iya ndikufunsa. Kwatulukaso ndalama ine yapepa. Palibe sinatuluke. Ndiyo ndi 5000 ndiyo 5000. Inachaja ndalama. Inachaja. Abwera 7000. Abambo Abwera inu. 10000 ena tikati kwati aja imachaja. Ichaja bwanji 5000 ena ndipo ndiyo omwe. Palibe ina Muziwa chani? Chani. Muziwa chani? Kuti chani? Musantese Yesu. Oho. Eh. All right. Tamapanga ndikaisa kwiniyo. Ndikusamutangisa Yesu? Eh, musantetse Yesu. Oho. Eh, mundisiye. Ndizipanga za kwini? Mundisiye nditendere, eh, muzipanga za kwini. Tiyeni. Mwapanga bwino Chibambo tikakambirana nyumba. chopusa iwe. Ndani? Chibambo chopusa chimamuna choyipa iwe. Ineyo. Eh, iweyo. Taimoni. Chifukwa chokafusa ngongole. Ndiziwa padera. Chifukwa chokafusa ngongole lero ndaipa. Amati a Joshua, ndikukafusa ndinu, ndikafusa ndalama. Ndiye kuti chani? Pitani konko kwa kwiniko. Munyamuka mupita konko kwa kwiniyo mukathane naye kaye kwiniyo ndifuna ndizigona. Magi a Joshua. Hayi, hayi Magi a Joshua. Hayi, osagwede osagogoda chiseko cha inu. Chagwa kangati ichi? Pitani konko. Chiseko chichagwa kangati? Hayi, pitani mukathane naye. Ndikufusa chagwa kangati ichi anthu akuchibwezeresa. Apadera. Eh? Musalimbane ndi ine. Oh, iwe kugona? Eh, mundisiye mupite mukathane ndi kwiniyo. Oho. Mukakathana naye kwiniyo muzandipeza. Oho. Bambo opusa iwe. Ah ah. Zafika kumeneko? Eh, zafika kumeneko kumene kona ngati zandisangalatsa. Ambuye akuyendere. Iwenso akuyendere. Ambuye akuyendere. Tamuonereni. Ambuye akuyendere. Apa ndiye wandikwana ndithana nawe. Popha china chilichonse chimene chili mutchire chizandilume ine chindiphere pompa. Eh, ndikuphere pompo kumene. Pano ndi pa nyumba panga. Mukase pakhondepo uchoke. Pano ndi pa nyumba panga. Ndi pa nyumba pako kumene koma lero sugona muno. Ngati usinamone munthu akuyikidwa pakhonde ndiyikidwa. Sugona. Ine mmene musindigona tundavomera. Wandikwana. Okay. Upita kwanji kwa kwini sunathane naye. Yo ndimafuna ndalama yanga. Ndalama yake ndiyo. Kodi iwe ndiovuta ivi unganali maluzi. Eh. Mama ngoyendera zimene ndinakutuma kuti mutakaode mpunga ukoni mbatatesi. Zonsezi tundaona ndakuza ndikale kuti zikubwera nampase wanjinga moto ali pa mkando pakubweretsa ndakuoderani lero mukuona ngati ine woyipa. Zinthu zonse simunafike nazo apa. Zikubwera. Oh, oh. Okay. Apadera inuyo. Eh. Tigwirana. Okay. Eh, tigwirana. Undipeza pompani. Okay. Yesu anayendesa ana Israeli wapansi ine ndili pakompanga sinditopa ndigona pompa. Amaliro. Amaliro. Eh, sweetheart. Niwe vanga foni yanga ikuitani. Ah, okay. Yes, kazi. Zutheka kayi. Ah, pang'ono pang'ono moyo sulephera. Iwe unamva kuti chani? Eh, nakwatiradi. Mwampezeni. Ah, chikondicho chilipo kwambiri. Olo tikukhala movutika komabe. Eh, ayi. Eya. Basi nkupirira momo nanga nkutani. Nkhani ndi chikondi basi. Eh. Koma ndesi mutaona kena kake ka trans ID. Eh, atione poyambira kuti titani. Eh, pangani choncho nafeso tione moyo kufewa. Ndithu ndithu. Okay, labwino khazi ndakunyadira. Tsiku labwino. Bye. Sweetheart, mukayankhula naye nda Cousin wanga. Cousin? Eh. Amene mukayankhulana kuti iye chanchani nditumizire kena, kena kake? Eh. Cousin wako? Eh. Ali sure? Eh, cousin. Tabwesa phone iko. Sweetheart. Zoona ungamayankhule ndi anthu ena ake mpaka utumiza ndalama? M'bale wanga eh? Sweetheart, Eh. ineyo ndiosauka inde ndavomereza. Koma ndisaoneke chisiru, ndisaoneke ngati ndine kape funa kwatana ndiwe. Umalankhulana ndi munthu apapa mpaka utumiza 50,000. Mesa ndi cousin wanga. No, ndi cousin wako inde ine sindikuziwa Yesu sakundiziwa. Chimene kutumizira 50,000 kwa iwe fanya. Pali mgwirizano wanji umene mukupanga ineyo pa ndi iyeyo. Inu muli baba lano otamamvera ndalama. Imene sindingayimve 50,000. Nanga pakhomo pano palibe chilichonse ndimafuna ndikagule nyama. Ndiye ndigulise mkazi. Ndiye bwezi ndikutani? Ndiye ndigulise mkazi fanya Mkazi umugulisa bwanji kwa m'bale wanga. ndikugulisa mkazi 50,000. Mesa ndi m'bale wanga munthuyu. Zakuti ndi m'bale wako umboni wati ndi m'bale wako uli. Nanga inu kwathu munafikako. Amwene, makobiri wabwezani. Tiyeni kwathu. Makobiri mukaoneko, watibweze. Mukawaziwa Ngati abale anga. ukufunisisa kuti ukhale mkazi wa maliro. Eh. Ndipo uli panopo ndi chikhulupiriro chonse ndipo pa mtima kuti mwamuna wako ndineyo. Ndalama ibwerere. Ndalama iyi ibwerere. Palibe vuto bwezani mbwezere. Nanunso ndi chaniso. Muganiza bwinobwino koma. Zimene zili pano sakukhuze. Iya, Atake. osati sendikhuze. Inu Atake mumaganiza nanunso. ngati mamuna, mumaganiza Izi ndi ngati za mbanja mamuna. tukamba pa ndi Iya, za mbanja. ndakanda, dekani kaya. Chani. Bwerani, bwerani. Koma inu mumaganiza bwinobwino. Kuganiza za chani? Iya, pina pake muziganiza ngati munthu wamuna ngati munthu wamkulu bwinobwino. Chifukwa chani utanthauza kuti Pina pake usamika manje. Ndi chani? Inu muli ndalama zingati mene? Chani? Muli ndalama zingati? Chifukwa utani nazo. 700. 700? 700,000 kapena 700? Ndinayo 700 kwacha. 500 ndi 200 kwacha. Kuli foni uzuri chani? Taonani. Inu samayamika bwenye mwini nikazi wabwino uyu amakukondani ali ndi zibale ako limira akuntumizira ndalama sizi akuntumizira ndalama. Ndinu simufuna ndalama zimuzi usangoyamika bwanji kuti mkazi uyu Iweyo mumulangiza iwe wabwino. ndi mwana sunayamba kukhala pa banja. Iweyo ufuna kuti uzilene ndiyaluke ndikhale opusa. Suti muyaluka, Chifukwa ndi mkazi ali ndi azibale ako apeza ndalama. Suti muyaluka inu zoti ndi nduna mfumu zija muyiwale kaya muzisiye kayapo zoti kani ndani muzisiye kayapo komano nkhani ndi abanja mkazi akhoza kuthawa inu mukazenga kuti ndi nduna mfumu simufuna kuti azibale aka mkazi akuthandizeni mapita muyaluka. Ndende tani. Apa mankhani ndonena kuti mukupita tingopita kuseri kucha apa pano basi likangotenga pili ndalama zikata tikatenge anena kale kuti pakhombano pali nyumba mulibe chilichonse akuli chimanga akuli ni nyama anthu tizidya pakhombano pakumakhala bwino bwino. Iwe ndi mwana mpanga ine imene sindingakwanise. Zimene sindingakwanise. Ndine ndikwanisa ndupita ndikatenge pili. Ndimafuna nkagule nyama bigiri ya ufa. Ufa mesa palibe pa. Oh, okay. So apa madala agwirizana naso nuzokatenga ndalama zija ndakambirana nawo kuseriku so chimene ndipanga apapa ine mungandipasa pini ndeti ndikatenga ndalamazo ine ndeti ndikagula zinthu zondibwereza. Eh eh, ndikakupasa pini agwirizana nazo iwo. Ndakambirana nawo apapa so mungandipasa pini ine ndikatenga ndi zinthu zoti ndikagule zinthu zondibwereza. Ukagula iwo agwirizana nazo. Agwirizana nazo. Ukunena zoona agwirizana nazo? Ndakambirana nawo nditani. Okay, ndiye ku Airtel Money. Ehe, pini. Bwanji. 20. Eh. 20. Tadikirani ndikumpatsa kaye pini. Pini ya chaniso. Ya Airtel Money. Kuti chani? Talemba 20. Ah, ah, ya chani. Akatenga ndalama. Iya, iyo tabwesa. 20. Eh. Tabwesa ndikaye. Ngati zili za zokatenga ndalama ndikatenga ndini ndipase ndine pini. Ndikatenga ndine ndalama ya. Ndipase ndipini. Taima kuyi. Okay, 20. 20. Dira ikani ngotenga cholembera. Mungondilembera. Ndikatenga. Ya chilemba. Bwa chilemba. Chimalemba bwino bwino. Lembani. Talemba. Oh. Sungate kulemba nanusu. Sungira. Ubwera bwana. Iya bwana, vanhu pali chipa. Changu tunanga changu tikatenge ndalamazo. Ubwera atwe. Eh, mundipeza. Odifuna aliyense yachokapo kaya. Chabwino. Akalanga. Koma anthu aja anatichalira chonchija. Koma ine kufa ndingothokoza. Bwanjiso. Saname sindimadziwa zonoti mungapange chonchi Ah, chakalanga. ah, ah, ah. Akalanga mudziwa zonoti kumene kuchako ndikanachita manyazi ine. Ndipo anthu aja anachalira. Anthu Ndipo aja ineyo ndikanabwera wonyowa ngati mene achitidwa anzangaja. Anzangaja amene pajapo kukhala ineyo ndikhoza yamba chiwambo kulira. Kudzimvera chisoni. Oloyo mmene ndimakoleraso pfupa lako ikanakhalapo ndeulo. Aya, ndiwo ndiyayi. Ndiwo ayi. Ukanati wapasa makofi azankulu angaja wene pa. Kumeno ayi koma ndithokoze kutoko pamene pachapo. Eh? Ndiwo imene ndakhulupirira kuti akalanga mmandikonda. Wanelawo. Eh, kwambiri. Next. Sizingatheke nyamata wa zaka 40 akakwatira zima zaka 50 asingopita ali Koma chikondi. masiku ano zikuchitikatu. Ndalamazo zimakhala zili ndalamazo. Zimakhala ndalama. Iye tomakafuna ku ndalamazo muzaona mabanja otera aja ndalama ziya zikangotha banja makhala Eh, zima alimata pompo. Chifukwa chani amasatira ku ndalama zija. Ndiye akhala zinachendani Nda. akhale juu Juwa kuti. Hona mukamandifusa maphunzo kuti chani inu zoti awa ali ujeni choncho ujeni mwakuti ngati be pregnated. Soni kuzukha bwanji. Kunazo kuti ukuninyengerera kamba kako kuti ndikukhululukire ine sindili mokhululukatu. Ndikakhululuki ndikakhululuke munthu chifukwa chonena kuti wandigulira mowa. Mowa nchani ndinabwera kunoko ndinazikonzekeresa kale. Ndikankha ndani kodi? Ndani? Sokonezo. Iwe sokonezo ufuna chani? Ala. Iwe ndopepera eti? Iwe unachoka liti kumalawi kunoko? Iyayi, switi wako nda? Switi switi ndani?